Oye, ¿entonces nunca más piensas regresar a tu reino? Creo que no podría aunque quisiera. Si tus padres se enteraran que te harás monje, entonces Oye, ya no sigas, mi decisión está tomada es solo y... que tú me ayudaste mucho a seguir mi camino de la magia explosiva. Además, Kazuma, por ahora solo has visto mis explosiones de 120 puntos. Algún día verás una por la que me des 200 puntos. Bueno, pues vivir con ustedes tampoco ha sido tan malo, creo. Y muy pronto nos darán la recompensa por salvar a mi aldea. Tienes razón. Tal vez volverme monje no me garantice paz mental, pero... ¡Espera! También está lo de mi negocio con Vanir. Recibiremos mucho dinero y pues la verdad vivir divirtiéndonos juntos no se oye tan mal. A mí también me gustan mucho cómo están las cosas. Y quiero que sigan así. Correr peligros todo el tiempo y superarlos juntos como un equipo también me gusta.